Өйүн дойдуга полиция идэлээх күнүн бэлиэтиир Ис дьыала министерствотын Чурапчы улууһунааҕы отдела сулууспа бастыҥ үлэһиттэрин өр үлэлээбит бэтэрээннэри чиэстээтэ. Маны тэҥэ бу оройуоҥҥа милиция үлэтэ хайдах саҕаламмытын, устуоруйатын кэпсиир көрдөрөр музей хоһу үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Полиция идэтигэр участковай уполномоченнай үлэтэ биир саамай киэҥ эйгэни хабар буолан, ордук уустук уонна сыралаах үлэлээх. Ис дьыала министиэрстибэтин Чурапчы улууһунааҕы отделыгар 58 сотрудник баарыттан, отдел бу биир тутаах салаатыгар күн бүгүн 15 сотрудник дьон нус-хас олоҕун туһугар охсуһар. 17 нэһилиэк баар буоллаҕына биһи тоҕус административнай учаастакка арааран олорон үлэлиибит. Буруй уонна административнай правонарушение бары хайысхатын барытын хабан ылан үлэлиибит. Бүгүн отдел бастыҥ үлэһиттэрин чиэстээн Российскай Федерация Саха Республикатын министиэристибэлэрин, улуус дьаһалтатын үрдүк наҕараадаларын, махтал суруктарын туттардылар. Маны тэҥэ бу күнү улуустааҕы отдел биир дьоһун бэлэхтээх көрүстэ. Ол курдук бу оройуоҥҥа милиция үлэтэ хайдах саҕаламмытын, историятын кэпсиир, көрдөрөр музей хоһу үөрүүлээхтик арыйдылар. Урут манна үлэлээбит ветераннары уонна үлэлээбит дьоннору барыларын манна хаартыскалара туттубут маллара-халлара уот Субуруускай бэйэтэ идьээдьибис саата баар. Бу уустук үлэни толорор эргэ үлэһиттэрин кинилэр хайдах услуобуйаҕа үлэлээн-хамсаан ааспыттарын, бэл диэтэр олохторун толук уурбут быраабы дьон-сэргэ олоҕун араҥаччылыыр бэриниилээх үлэһиттэр ааттарын үйэтитэр сыаллаах үлэ 2016 сылтан саҕаламмыт. Бастатан туран Николай Дмитриевич Кировшакин Субурусыйга анаан памятник туруорухайын диэн буолбута. Onun таһынан музейдар иэхэйин диэн буолбута уонна сурукка бичиккэ киирдин диэммит кинигите таһарыхайын диэн буолбута. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн этии хайа да кэмҥэ тоҕоостоох. Ааспыты ахтар, өйдүүр, сыаналыыр буоллахха, кэлэр көлүөнэ холобур тутта ытыктыы сылдьыа турдаҕа. Оттон бу саҥа саҕаламмыт кэскиллээх үлэ өссө да кэҥии, ис хоһооно дириҥии туруоҕа. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.